mõnikord on sõnu väga raske meelde jätta. Õpid selgeks, aga ehk läheb meelest ära. Tihti peale sellised pisikesed sõnad, mida kuuled iga päev või praktiliselt iga päev, võivad olla kohutavad rasked. Nagu näiteks ühele minu sõbrale on väga raske soome keele sõna melkein. See sõna tähendab sama, mis eesti keeles peaaegu. Nüüd väga tihti kasutan minagi seda sõna, kui väravat ei tule ja ei tule. Ma võin öelda sõbrale, noh, melkein. Aga tema võib öelda, jätke nüüd meelde, melkein see lehmäkin lendää. Targutab niimoodi. Peaaegu see lehka lendab. Ja soovitan alati jätta meelde ka pisikesi sõnu. Mingi lausega koos. Melkein see lehmäkin lendää. Melkein on väga huvitav sõna soome keeles ka seetõttu, et kui soomlane tahab minna sauna, siis ta võib öelda, vois melkein mennä saunaan. Vois melkein keittää toisen kuppin kahvi. Väga huvitav. Ta ütleb, miks peaaegu koju minna? Võis lähteä melkein kotiin. Eestlane ütleb küll varsti selle koha peal. Võiks varsti koju minna, võiks varsti sauna minna, võiks varsti kohvi juua. Aga soomlane nagu kõhkleb, ei taha öelda. Mina ei tea, milles see on, aga ütleb, et no. Võis melkein uuden auton osta. Võiks peaaegu uue auto osta. Mis tähendab, et ta kavatseb seda varsti teha. Just nimelt varsti. Huvitav on, jah. Eesti keele, soome keele võrdlus. On ju. Minu mielestä kyllä.